Saluton spectronius, das la lunuloi, mi estas Livio. Kai mi estas Ratulino. Kai mi trovis cavernon. Kai vintron. Kiam ci vintrigis. Okay. Eto caverno. Caverno senutilas. Do, kiam vi serĉas, Livio? Ah, por... io, por savi la mondon? Do... Estas bona. Okay, if you ne havas hazardine fataloin sur la mapo. Ooh. Interesse. Magio. Yes. Sorcho. Interesse. Saluton. Kio ĝi estas? Ooh, mi memoras nin. Ĉu vere? Ĉi tiu estas la eterna reĝlando de Zial, kie sonĝoj veriĝas. Sed... ooh, mi diris. Interesa. Do, kio estas la vorto de la tago, Retulino? La vorto de la tago estas... ladskatoloj! Kio ĝi estas? Ĝi estas... Scatolo. Scatolo. Yes. On kio oni povas enhavi? Manĝaĵoj. Aŭ trinkaĵoj ankaŭ. Kaj drinkaĵoj ankaŭ. La alia. Saluton. Mi estas... kio estas la vorto? Papilio. Papilio. Sonĝas tiel vire? Tiel viro? Au, pilko sonĝas tiel fiŝmanĝaĵo. Okej. Ĉi tio estas la freneza lando, mi komprenas nun. Ĉu vi kredas, Liviero? Mi ne kredas. Li kreskas, ke... Kredas? Kredas, kaj li kreskas. Crescas. Mal rapide, eble. Yes. Saluton. Citie, ciui shatas paroli pri sonĝoj. Kie estas signoro sonĝo? Signoro sonĝo? Ti estas malpli agrabla. Bravo. Aliai. Oh. Kiel mi povas helpi vin? Kio malpravas? Ĉu tiu pesto estas bona manĝaĵo? Interesa. La nigra vento blovas. Unu el vi baldaŭ pereos. Da! Ĉu vere? Kio estas la percentaĵojn? Mi ne scias. Kia li dirus tian ajon? Strangulo, sed ne malbon knabo, malbona knabo. Do, ĉu mi povas paroli pli? Mi miras, kio ĝi estas en la norda palaco? Mi vetas, ke ŝlosilo estas en ĝi por eniri la palaco, sed ĝi estas malpermesita. Mi trovis libron. Okej. Magia libro. Saluton. Ĉi tio estas fonto de saneco. Sanigu vian menson kaj korpon ĉi tie. Bona, bona. La palazzo de la regina estas ĉe la mezo de Zial. El tie ŝi protektas la tutan mondon. Tio estas kial ni povas dormi mian tagojn for. Tie li estas la ulo. Via amico. Saluton.
Mi estas Torin. Torin. Serĉu la kaŝitan vojon kaj malfermu la pordojn de Sia. Sion. Okay. Okay. Unu post la alia. Yes. Kie estas la pordoj? Ne scias. Eble ni... Ah, tie? Ve? Ah, yes, yes. Mi aŭdis. Adiaŭ. Oh. Okay. Ĉu vi komencis ĉi tie? Yes. Okay. Kie ni iras nun? Ĉi tio estas tre stranga lango. Lango. Lando. Oliviero. Do ĉu vi komencis ĉi tie? Ne, mi komencis... Ĉi tie estas nova loko? Yes. Oh... Okay. Mi pensas ke Roses S.I.O. ŝatus esti ĉi tie. Sed ĉu ĝi estas scienca aŭ magia lando? Mi ne certas. Mi pensas eble ĝi estas magia. Mi konsentas. Kajar. Kajar. Lido homoin. Salutan, salutan. Ni venas el la estoneco. Interesa uno. Ĉu monstro? Aspektos. Vendisto. Ah, li ne povas vendi ĉiujn aĵojn. Do vi devas trovi la reĝinon, ĉu ne? Kio estas tio? Kiu bilitas? Yes. Lia nura amiko. Krom? Krom, dankon. Lia fratino estas tiu stutla kato. Kiu stormo blovas en lian... Lia kapo. En lia kapo. Okay. Do ni esploras pli. Pli da uloj. Vi aspektas interese. La konstruadon de la mara palazzo okay. Estas malfrua. La eterna palazzo sub la ondoj. Ĝi estos rimarkinda kiam ĝi estas finita. Interes? Tre stranga lando. Yes. Pli da aĵoj. Mi volas preni. Okay. Interesa. Ĉu vi volas paroli? Akvo vokas vento. Ne. Vento faras fajran danson. Dancigas fajron? Eble. Okay. Ĉi tiuj homoj. Sorĉistoj. Vere. Mi ne povas kompreni. Ĉu vi ne estas sorĉisto? Okay, do, mi esploros pli. Kio estas ĉi tio? Nigrobirdo? Saluton! Ĉu vi grimpas aŭ kun? Kiu vi estas? Ĉu... Ĉio estas... bona... Dun-dun-dun! Ĉio estas tre bona, sinjoro Dalton. Yes? Kompreneble. Stultuloj. Hej, vi! Kio vi faras tie? Ĝi estis vera, do. Vi estas la uloj... Oh, ne. ...kiu la... alia ulo diris, ke venus kaj farigus malbonajn aĵojn. Conductus malbone. Ni rigardu kiel vi fartos nune. Yes. Mi ne anticipis ke ili faciligis ĉion, do ni ne zorgas. Do profeto diris ke vi venus. Mi trovis kavernon. Qui
Kutime profetoj nur parolas pri gravaj aĵoj. Do eble vi faros ion ega. Eble. Egan. La palazzo. Sed mi devas alti. Dank pro rigardo, spektro. Kaj ĝis nun kontos. Adiaŭ. Adiaŭ.